Alin nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Wana jalan lan tumurun nama Paulus, mangsane padha komentar sapa al Yahud. Wong Yahudi padha komentar padha ngucap qiblatuna qabla qiblatikum. Qiblatuna uta qiblat kita rupane Baitul Muqaddas iku qabla qiblatikum. Iku sedurunge qiblat sira kabeh. Maksude kabeh. Apa sing tumurun dawuh inna awwala tak temene kawitane omah. Udi akan jendetak nopo bet mutaabad dan haling beribadah linasi kesini so fil ardi dalam bumi. Iku lala diyaktine omah dibak kata ono Mekah. Jika itu disebut Mekah. Saya lapat bakal wujud rupat di Mekah tanggal Mekah. Sumiyat den arani apa Mekah? Diarani bidalika lan mongko-mongko Mekah. Mekah diarani Mekah itu anak. Karena saat temen Mekah itu buku itu iso menghancurkan apa Mekah anak kol jaga birosi ing pira-pira gulune wong sombong wong angkuh. Satu ku hasilnya menghancurkan apa Mekah utawa Ka'bah ing anak kol jaga birosi. Banalu bangun ku ing besok al malaikat qabla khalqi Adam masdure kejadiane Nabi Adam. Wa di alam den letakno badau badal istilah maksudnya sauke Ka'bah al-Aqsa apa masjid Baitul Muqaddas. Wa bainahuma lan antarane Ka'bah lan Baitul Aqsa arbauna te 40 panisana tanpa 40 tahun kama hadis itu. Wa fi hadis lan iku teten dalam hadis dene dawuh annahu annal itu. Iku awaluma kawit awalama. Iku ing dalam kawitane perkara zuhar ala wajil ardi. Intabal samawati wal ardh. Wa annahu wa anna baitullah awalama ing dalam kawitane perkara zuhar kang pertela koma ala wajil ardi ing atase permukaan wajib mak ing atase diberi banyu. Ida qalqis samawati wal ardi nalikane gawe langit bumi iku yubdatun iku rupa untuk yubdatun iku rupa untuk. Annahu awal madhuhara iku yubdat bedo ukang putih. Patuhiyat mongko den lempit mongko den gelar patuhiyat mongko den gelar wal ardi bumi minta iki. Sampai ni sore istilah minta istilah mubarakkan hadis ingkang Halen naladi dah barokatkan berisikan jenis berkah berusaha dan jadi petunjuk, jadi masih suara, jadi aturan, jadi sinar yang alamnya kecewong tak alam kabeh. Di anak kita wah, itu wah itu kiblat itu kiblat wong tak alam. Ini tetap yang dalam bajilah, itu bajilah ayat itu beberapa tondo bagi nasibnya. Maka kami setengah satu ayat yang bajinat makam Ibrahim atau makam Ibrahim. Manane ailah hajaru tegese watu ala dirupane hajar koma kang bang ngadeg sapa Ibrahim alih ing atase hajar. Indah benya ibedi nalikane bangun Ka'bah. Pak Asaro mongko bekas sapa kodamahu sama andorone Ibrahim di fil hajar. Babati alan cek tetep apa asarul kodam. Ya asarul kodam ilal an mongko mati saiki. Bekas zaman Ibrahim tetep nganti saiki mak atau di zamane sertane suwene zaman. Ini zaman watada ulil aidi lan bolak balik tangan, bolak balik kekuasaan alaihi ing atase ikilah asaril kodam. Kontrol terang nol. Ini penting loh. Ini peringatan kalau dikaji-kaji. Dari sikap dan itu diterang nol Quran itu kaitannya bukan masalah ayat itu. Ini rumah tenang. Kalau niku nak ngaji, kalau berkali-kali mutusno badhe ra mulang, tapi yo berkali-kali akhire mulang. Nek sampeyan kudu syukur nek tak mulang, pre sing gremeng, pre ge prae tahun. Terus ngeten iki pentingnya ngaji. Ka'bah itu tidak pernah diterangkan Quran sing kaitane haji. Nanti haji itu ibadah tersendiri di luar masalah ilmu. Ka'bah ini diterangkan Quran masalah adu argumentasi. Adu nopo argumen. Ahli kitab itu karena istinadnya ahli kitab itu kalau orang Yahudi kan Nabi Musa, kalau orang Nasrani Nabi Isa. Hingga setelah generasi jelas Nabi Musa sebelum Isa sebelum Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Sehingga Rasulullah Muhammad dianggap cambale lo. Umpama Muhammad itu bener, itu tetap junior timbale lo. Mesti ini bener ya anut kita atau anut kita Musa. Memang Nabi secara penanggalan Hijriah mau penanggalan Masehi itu jelas. Nabi itu kisarannya tahun 510 Masehi. Mulai berjuang, mulai macam-macam. Sehingga mereka bilang, wong Islam kok bener carane iki. Nabi ini ya kalah senior, kiblat ya kalah tuh. Ini penting banget. Sehingga gue nak nyifati Quran itu bertentangan dengan Taurat dan Injil, gue malah mundur. Gue nak kepengen konsisten dengan logika itu. Kudu gue anggap Quran itu sesuatu yang tidak beda dengan Taurat dan Injil. Gue kudu mudi musaddiqal lima bena. Bahwa Quran itu membenarkan Taurat. Bahwa ada satu dua item yang Taurat dan Injil itu dirubah. Ya sebutkan yang dirubah itu apa saja. Misalnya yang yuharrifun al-kalimah mawadihi. Terus bagian ayat di mawadihi. Ini penting kalau terangkan. Sehingga Ka'bah itu dibicarakan Quran itu masalah dua argumentasi gini ku. Nabi Muhammad, itu sidi-sidi muni aku Nabi Junior. Mulanya aku itu ora roh apa. Aku ora roh apa. Jadi aku ora roh apa. Aku gak nabi sing reformis atau nabi penemu itu ndak. Aku nabi sing anut. Pokoknya sampean sing ngaji kula kudu siap nganggo logika Quran. Karena kita kabeh ngongkon. Jadi kowe kudu nganggo logika. Aku ora ora apa-apa derene. Aku iku nabi sing anut. Lah terus mbok anut sapa, Mas? Sing tak anut Ibrahim. Disebut kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Aku iku ora penemu nabi, tidak penemu napa nubu. Aku ora ora apa-apa. Kul ma kuntu bid'am minar rusul. Terus ukuran nabi itu macam taruhan. Wa ma adri ma yufalu bi wala. Aku yo ora roh. Pangeran gak kowe tapi hak. Bonti sing kena adab. Nah, aku nglawan kowe ya mungkin kena adab utawa kowe sing kena napa? In atabi la ma yuha ilayya. Aku yo ora roh. Kok anut wahyu tok. Sing jelas wahyu itu anit tabi millata Ibrahim hanifa. Aku kon anut nabi. Nah, ketika Nabi Muhammad jujur gitu dan Nabi ngagul-gugulkan Nabi Ibrahim. Wah, Nabi itu berlebihan namuji Nabi Ibrahim. Anit tabi millata Ibrahim hanifa. Nah, itu terus wong Yahudi terlepas kontrol. Itu ketok. Wong emosi mesti ditinggal. Wong Yahudi terlepas napa? Sithik-sithik Ibrahim agamane Yahudi. Lah terus tintu. Ketok napa? Ketok tintu. Ane terus tinjang Quran. Wong Yahudi dari ilmiah tapi dadine napa? Gak ilmiah, dadine gak ilmiah. Antum haula'i hajjatum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajjina fi ma laysa lakum bi ilm. Kowe dari ngajak debat Muhammad ilmiah kowe kok gak napa? Ilmiah. Kok nak Ibrahim wa Nabi Musa wis bintore keberatan. Mergo generasi ini Ibrahim sedurunge Nabi sinten Musa. Di padha karo Mbah Hasyim Asy'ari wanut bahakan lucu. Kali Imam Ghazali anut entukan lucu. Wong dhisik sinten? Ya itu supaya bintone parah. Bintone napa? Parah. Ane maka Ibrahim Yahudi ya wala Nasrani. Murni masalah sejarah. Lah kadang wong salah paham nganggep Ibrahim Yahudi Nasrani itu Ibrahim enggak pengikut Yahudi, enggak pengikut Nasrani itu keliru. Artinya keliru dari segi sejarah saja tidak mungkin mergo dulu sinten Nabi Ibrahim disebut wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Aku ngaran Ibrahim wa anut Yahudi ku piye wong dhisik sinten? Ibrahim. Yahudi sok. Nah ketika kamu Yahudi sok dia golek pasal. Golek pasal rupa-rupanya. Saiki Baitul Muqaddas. Iku luwih tuwa tinimbang Mekah. Kok Baitul Muqaddas identik dengan Nabi Musa. Tetap Nabi Musa luwih tuwa tinimbang suku Jurhum. Terus pangeran butuh menjelaskan itu, duduk perkara. Tapi kan sudah disepakati setelah perdebatan ini selesai kan disepakati Ibrahim itu lebih tua ketimbang Nabi Musa. Kemudian generasi ini di Ibrahim. Terus diterangno bukti nak Mekah itu identik dengan Nabi Ibrahim terus ayatun itu makom Ibrahim. Bukti bahwa Mekah itu ada jejak Ibrahim adalah ning kono iku ana hajar ana makom napa Ibrahim. Yaiku watu sing ana bekasi. Iku nunjukno anak Muhammad murni anut Ibrahim. Mulane kiblate ning Ka'bah. Mergo ana jejak. Jadi artinya Ka'bah diterangno Quran ora dalam rangka haji. Haji sih gampang terang Ka'bah itu sah. Kalau pelajar yang soal marwah, nah, soalnya gampang. Ya, syaratnya juga gampang. Kalau yang menunggu soal terlalu, orang tak pilih aja bisa. Dan tapi kan ada jumlah
malah bingung. Kakek nerangno enggak tahu kaji to. Dan mutadian fil hajaril aswad. Jailan al-baita an yasari. Maron tilko awaji. Ruwet to tenan dari. Wae nak mlayu kan kok kene kan misale iki hajar aswad kan kok kene. Pokoke Ka'bah kudu an yasari. Nak mlayu mlakune mengarep. Padahal jane otomatis yang mlaku mengarep mesti otomatis Ka'bah kirine awam. Berhubung diterangno malah bingung. Jajal nak sing tau kaji nerangno muen kan. Ya gampang ya semua aku biasa kok Ka'bah ning kirim dhewe. Tapi gara-gara Pak Biro tambah nopo? Baru. Dia orang mikir pergi barang dia. Oh, tadi menunjuk nona ilmu sandu rehat. Sebenarnya kepentingan di Quran nomor ini terang noel. Jadi jangan kira ayat ini tentang haji ini, tapi tentang polemik bahwa Muhammad bisa diakui benar kalau bukti ini istinah dengan Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi itu konsisten. Semua ritualnya Nabi juga menunjukkan kalau beliau itu pengikut Ibrahim. Misalnya kena sholat ya Muhammad Sallallahu Alaihi Muhammad atau Ali Muhammad ya Muhammad Sallallahu Alaihi Ali Nabi. Selalu Nabi itu nggak bisa agak ngaitkan Nabi Ibrahim. Bahkan kira mati karena bapak Karlan malaikat bodoh nih. Apa iman Abu Bakar dia? Nah dia berapa? Masa dia hilang bapakmu apa aja bukan langgar. Bukan ini. Malah ini nasab itu buatan penting. Sebenarnya anak Ibrahim. Kuburan kata Pak Iman Abuka kan jadi. Malaikatnya juga andel. Padahal jelas bodoh itu. Anak karne dong mungkin apa? Ya karena itu istilah resminya Quran. Itu istilah resminya Quran. Dua jari itu billahi haqqan jihadi wa sabarukum ma ja'ala alaikum fid dini min millatikum Ibrahim. Dua sama kumul muslim. Bahkan Quran juga sering ngendikan dua sama kumul muslim. Yo Ibrahim itu pula sing darani wong jenis koyo kowe jenenge jenis wong Islam. Ku nunjukno bahwa polemik sejarah itu penting. Polemik sejarah itu penting. Ketika istinate wong Yahudi ben Nabi Musa, istinate Nabi wong Nasrani ben Nabi terus istinate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi Ibrahim. Nah, itu disebut istilah kanjeng Nabi kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku ora rasul sing bid'ah, tidak rasul sing gawe aturan dhewe. Aku anut aturan-aturane Nabi Muhammad. Nah, ketika Nabi sering nyebut Ibrahim terus ahli kitab buktinya apa? Buktinya apa? Itu terus dijawab buktinya Mekah itu ono makam Ibrahim, ono hajar yang dibangun Ibrahim bangun apa? Terus peringatan kedua yang tadi bagi pecinta istri tak warai itu. Ibrahim itu bangun Ka'bah itu Siti Sarah ya, Siti Hajar ya tua, dia anak tua itu. Tapi tidak ada sejarah Quran atau hadis yang nyertiana Siti Hajar malah bangun Ka'bah. Diganggu kiai sehingga anak itu dilatih berjuang dilatih. Karena contoh hanya anak kecil itu ya tetap. Nabi Ismail jadi cilik. Tapi kon ngangkat waktu be Nabi Ibrahim di kon nyewa. Disebut apa wa yarfa'u Ibrahim wa Isa bin al-Baiti wa Ismail. Jadi nyewangi ngangkat waktu. Dia tidak nyewa. Padahal Nabi Ismail bisa cilik. Saking cilik iku ora ro dekne iku nak nyandang wedhus ini mikire kabeh. Ora ro. Mulane diarani khatim fikir Ismail kok dekne iku nak nganggang wedhus ini jero nek kabeh. Dijen iki kok. Mulane terus waktu cilik iki sing lingkaran cilik. Apane kabeh. Jejer kiri. Kan iki Hajar Aswad, Fikir Ismail mau ngene iki ya. Ngene iki separo napa? Khatib mau ngaram nak darani napa? Khatib. Itu mriki lah. Pokoke puterane kabeh iku. Iku kabeh ulama ijma' khatim itu minal bait. Ya, khatim itu minal bait. Mergo di sana Ismail nak nyacang wedhus ini jero kabeh. Ya mergo cilik, dene ora hukum. Jadi mulane Rasulullah itu nanti kagungan itu koyo Hijr Ismail menjero kan. Jadi Hijr Ismail menjero. Karena kalau menjaga di Ka'bah ditakutkan wong haji itu lewat menjero nopo? Hijr Ismail. Berarti nak lewat menjero Ismail agak muteri semua nopo? Bapak ini kan haji itu idealnya kan ya ora ideal ya dari ini syaratnya. Pokoknya kudu. Itu kan kudu muter ning jabane Ka'bah. Termasuk syaratnya ning jabane Hijr Ismail.
Mergo hijir minal Ka'bah. Jadi nak kowe muter ning jero hijir berarti belum menyelesaikan Ka'bah. Kalau gini nanti sholat nih jadi Ismail masuk ke orang rokaat, tapi sholat itu mengalim rapati ditompo. Mereka rapati yang mengira apa itu dah. Kalau pas sholat ini mikir tapi juga nyata modus. Repot. Jadi enak bodoh, soalnya nangis itu makom mustajab terus nangis. Mengalim repot. Bukan sampai nama. Sebab itu Rasulullah nanti gak ada ide. Aisyah, umpama kaum mengikut terpelajar. Itu hijir Ismail itu tak lebokno dadi Ka'bah. Iki bangsa Quraisy itu salah, bangun Ka'bah kurang ngumpul. Ini istilah Nabi lampu tamam ala qawaidin apa Ibrahim ini hadis. Karena hadis itu diriwayatkan Aisyah ini terus kemudian bersama Rasulullah. Jadi masalah besar. Karena perawi hadis ini kebetulan hanya Aisyah. Sahabat-sahabat ditanya jarang yang tahu. Jadi ketika Rasulullah wafat, wali zaman yang nanti gubernur Mekah itu ponakane tiga Aisyah. Abdul bin Zubair bin Awam ora garwane Asma binti Abi Bakar. Abdul bin Zubair itu ora berarti ponakane sinten Aisyah. Dia jadi gubernur Mekah. Jadi gubernur Mekah. Terus dia karena jadi gubernur dia di otoritas ya sudah idenya Rasulullah diaplikasikan yaitu Ka'bah dibuka mau memasukkan apa? Mau dimasukkan. Akhirnya wong sak Mekah itu cara sakniki keluar sekitar radius 7 kilo. Gara-gara kuatire tiang-tiang Mekah kok diazab koyo Abraha. Mergo merubah napa? Merubah. Jadi alasannya Abdul bin Zubair itu ide Rasulullah. Ide apa? Rasulullah. Walhasil ide itu kesampaian karena beliau gubernur Mekah. Tapi setelah dia dikalahkan Hajjaj bin Yusuf, mana masuk beruang nakal, raimu kau yang Hajjaj. Ketika pemerintahan Umayyah kan awal hasil akhirnya si Abdul bin Zubair kan dipateni itu. Yusuf bin Yusuf, Hajjaj bin Yusuf bin Yusuf. Ketika dipateni itu terus Abbas dikembali seperti semula yang sekarang. Akhirnya tapi lewat polemik ini hikmahnya gede. Ono kesepakatan bahwa nggak boleh haji tawaf ning ngliwati jero napa pikir Ismail. Paham ya? Ini sampai ngerti sejarah. Jadi Ka'bah dibicarakan Quran itu bukan tentang tapi tentang apa? Tentang ayat yang baik. Itu bukti kebenaran Rasulullah istinad yang Nabi Ibrahim adalah neng kawasan Ka'bah itu ada bekas itu. Nah, ono Rasulullah mengkiblatkan Ka'bah itu anut Nabi Ibrahim. Begini dari Ibrahim seputar. Mengenai wanazah lagi tentang polemik itu bukan tentang hajinya. Soal haji itu diterangkan di ayat lain, tapi kalau masalah posisi Ka'bah itu menjadi ayat itu. Nah, saat ini wa dalil alamin saat ini tambah kita banget ketika jam sak dunia paling tepat di pusat bumi itu di Mekah. Ini malah kita. Kalau suwun ngaji itu utamanya masalah badai itu nomor loro penting banget. Mereka haji, polemiknya haji itu tidak penting. Yang penting itu polemiknya Ka'bah, istinadnya ini siapa? Sampai tadi gitu. Itu ketika Sayyidah Hajar untuk Nabi Ibrahim, Hajar berarti anak Ismail. Ismail rabi di wong perang itu tujuh. Setelah itu anak turunnya, saya tahu. Makanya ketika wong Yahudi ngakoni Nabi Ibrahim, Muhammad itu ujung-ujungnya untuk Nabi Ibrahim itu sakit iman. Karena syaratnya Nabi itu kudu turunan Bani Israil. Itu syarat saya dari Nabi itu turunan Bani Israil. Mana terus Bani Israil terus ngakoni nak Yahuda bin Yakub bin Ishak ini Ibrahim. Mana wa miwaro Ishak Yakub babas syarnadu Ishak wa miwaro Ishak Yakub. Jadi padahal Yahuda ini kan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sehingga ketika orang Yahudi kerungu Muhammad, orang Arab berdui kok jadi Nabi, wah, Nabi itu bangsa Palestina. Sehingga Nabi untuk memastikan bahwa beliau tidak bangsa Mekah asli, tapi bangsa Palestina nerang. Bahwa Rasulullah itu ternyata juga bangsa Palestina, mereka anak turunnya Nabi Ibrahim. Ya, berarti orang Yahudi itu bangsa Minduan, bangsa Sanan itu bangsa tidur.
Jadi mau mereka Rasulullah, itu disebut yang kita nih wajibnya nih bila itu tidak jawil Allah minasabiyah ila jadihi ma'ilah isbatuhu. Paham gitu, sejarah itu bisa melacak kebenaran. Sejarah itu bisa melacak. Makanya orang-orang Kristen susah tenang ketika jadi kota suci Roma itu susah tenang. Makanya sampai saya ini cek menguasai Elia ini Palestina. Kok ya aneh. Yesus ora tau mlaku-mlaku ning Italia. Tetep istinate kudu teng Elia, teng di Palestina. Itu secara Islam itu gampang. Sejarah Rasulullah ning Mekah, kita kaji. Sejarah Rasulullah ning Medina, kita ziarah tariane Nabi. Jadi ngelacak sejarah itu gampang. Secara tarikhiyah itu gampang. Paham ya? Tapi sekali sejarah ini buatan terlacak, misalnya keyakinannya wong nanti Baitul Aqsa luwih tuwa timbang Mekah. Islam ketok salah. Terus ning Mekah manut sopo? Kiblat Ka'bah manut. Jadi polemik itu nama antum ula ihajtum fi ma lakum fi ilmun bali hajjuna fi ma laysa lakum fi. Ketika Muhammad sudah berdebat secara ilmiah, masa kamu berdebat tidak apa? Ya, Rasulullah sendiri bilang saya ini tidak penemu kenabian, tapi saya ini anut Nabi. Umpama Nabi kok ngendikan ngene salah. Aku Nabi independen, jadi cara berpikir saya nopo independen. Padahal kita hebat independen, tapi malah aneh. Karena semua Nabi harus musalsal, harus polanya sama. Harus musalsikon. Saya ini wong pikiran saya ini walian. Jadi nak jaran cerdas dewi, independen dewi malah bangga. Jadi berpikir mandiri, malah be. Orang-orang kebenaran kok dewi. Kebenaran itu pasti butuh beberapa dialek. Ini ruang kebenaran itu pasti butuh banyak apa? Dialek. Lewat beberapa dialek yang panjang itu, akhirnya terukir kebenaran. Itu kan ada jadi tahu ngaji itu macam batu penting. Kayak jadi guyonan bolak balik. Orang-orang ikhram di Mekah ya pernah ada polemik supaya nggak boleh rokok. Kok cengkeh itu kan wangi. Jadi kena muhrim posisi ikhram kok rokokan berarti nggak gua. Karena orang sepakat cengkeh itu wangi. Nanti orang nak gawe kue naktar akhirnya apa? Ya akeh juga ulama. Masuk akal karena cengkeh itu biaya apa? Berhentinya perdebatan ini apa sepele? Kalau cengkeh itu sunat mergo wangi. Saiki wong Jumatan disunat rokokan. Mergo wong Jumatan kesunatan nganggo rokok. Boten iki cerita betapa pentingnya dialek. Ini kula namung cerita betapa pentingnya dialek. Umpama ora ana dialek, tentu ketika cengkeh dihukumi wangi selesai. Langsung orang ikhram enggak boleh pakai wangi. Paham? Dikane ketunan, kok ana kiai sing ana ketunan, nganti ning jedenge napa? Ketunan, jare ketunan wibadah. Kula tak protes, kula sering ra ketunan, alasannya gampang. Ada ibadah yang pantangan ketunan. Yaitu wong haji. Itu artinya apa? Terus orang menjadi tahu, berarti orang iso wong dewa-dewa ana ketunan segala berarti ana ibadah sing pantangan apa? Ketunan. Parupane wong napa? Nah, ini pentingnya debat. Artinya orang terus ya, enggak ada kebenaran yang enggak butuh diperdebatkan. Lari Imam Syafi'i sampai alim yang ngono berkali-kali debat. Sama Imam Malik sama Muhammad bin Yusuf bin Masyhur. Dia dikonsep debat dengan Muhammad bin Yusuf. Itu muridnya Imam Abu Hanifah, jadi dia banyak menimba Imam Abu Hanifah lewat debat. Karena cara disegi bisri wong itu kalau kayak dicitani kalau betenan gitu. Aku disegi ya rapati ngalim, tapi ngalim mana tak jadi debat terus. Sesuai ilmunya tak colok. Ya memang debat itu pentingnya kan gitu, ada logika yang terbang. Ya ada logika yang terbang. Nah Rasulullah sauri-uri itu debat wong Yahudi Nasrani itu tadi. Pokoknya masyhur Rasulullah itu sering muhajah. Sering apa? Muhajah. Sering muhajah. Aku nak selesai terus dipasang. Nah, buatnya selesai masyhur. Nah, ijazah ilmiah kata suau. Antum haulain apa? Hajjum fi malakum fi ilmun falimatu hajjuna fi ma laysa lakum fi ilm. Tapi kalau sudah tidak bisa selesai, panjang ada mubah. Mubah itu ya ada pasal masyhur. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi faqul ta'alu nasba'na ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Sumana betahil. Nah, betahil itu mubahalah itu ngajak itu pasal. Jika perdebatan sudah ada ilmiah, terus para pendeta sudah tidak mau diilmiahkan,
Nabi ngajak adu pasut. Makanya masyhur ketika pendeta-pendeta ya sudah mat adu pasut ya adu pasut. Terus wong sinten tiang-tiang Yahudi baru pulang dari kancane. Lu kurang ajar, gue jelas bodoh ini mesti menang Muhammad. Terus no. Lah Nabi terus nimbali Hasan Husain, makanya masyhur. Wada'a Fatimah, wada'a Hasanan wa Husain. Wada'a Aliyan. Mulai nak ngaji be aku hanya saat ini ngaji itu. Jadi Nabi diundang Hasan, Husain, Ali, Fatimah. Itu tanggal riwayat Sayyidah Maimunah itu ikut jangan. Apa saya tidak keluarga engkau ya Rasul? Ya keluarga tapi rasa melok iki. Jadi memang dalam tradisi Nabi itu kalau yang gitu-gitu malah cacilik lah. Berarti memang ini penting kalau aturakan biar sampai tidak salah Pak. Mestinya kan mulang nak didik aja didik. Wong wedok swatake sing niku beno nganti mati pun nang ngene. Pokoke temen gak dino, gak dosa gedhe pun. Didik anak. Wong salah kaprah senengane bojo didik bojo. Karepe nak nriman kan iso prospek. Pemene nak dirayu gelem gawa warisan. Wah, itu tekelek wong larang enten utang napa? Ya, sejarah kenabian wow, Nabi Ibrahim membangun Ka'bah sing dijak gitu. Nabi Ismail padahal dijak cilik. Cara kiai Jawa mesti dijak bojone. Lah sing dijak napa? Nabi Muhammad ketika mubahalah mbek wong kafir sing dijak mboten bojone. Hasan Husain padahal dijak cilik, orang mukal. Bahkan orang murohek sing Husain udah orang muroh. Untuk diceluk ujo pelayo. Masyhur, kanjeng Nabi nak salat. Kanjeng Nabi sujud itu tiga jaran-jaran udah saya sinten Husain saking cilik, tapi tetap tidak salat silat. Nah, itu hebatnya Rasulullah. Khasnya anak kecil ya tetap. Nabi di tumbak-tumbak untuk Husain. Kafir riwayat ada Husain numpak itu. Tapi khasnya nubuah juga tetap. Ini ku dilatih apa? Salat. Sehingga kenangannya Hasan Husain ketika Rasulullah wis wafat, kenangan mbahmu apa? Aku tidak salat. Padahal dia tidak paham Nabi di tumbak. Ketika mubalah ya dijak. Bahkan ketika Nabi mulai itu ya Rasul, ya Allah, haula ahli, ini keluarga saya. Terus ketika Nabi sudah mulai serius, itu kan tentang riwayat-riwayat kan, Sayyidina Ali, Fatimah, Hasan, Husain, Nabi dikemuli sitok. Sudah, ayo mubalahnya dimulai. Makanya Nabi mulai itu Allahumma haula ahli. Karena teorinya gampang, bojo itu ora penting karena sing dadekno Nabi entek iku anak turun. Kan taruhannya kan istiqsal itu entek sak anak turun. Gitu. Kalau Sayyidah Fatimah kabundut, Ali kabundut Hasan tak wis gak ono turunan Rasulullah selawat-selawat. Lu ora paham banget ora tau mikir lho. Lho nggih. Adu pasut ini wong Yahudi Nasrani nganggep serius mergo nek iku tentang bisa berbledek. Misale entek dure Nabi. Dure Nabi gelem ra gelem kok liwat. Lha bojo mati turunan ijek masuk becek sawaya ora bir-bir. Lah ya sing dijak kan Kanjeng Nabi. Fatimah Hasan Husain. Berarti kan ini kabudut tak? Entah kan selawat gak ono. Jadi Nabi kita serius sih. Wes saiki adu pasut, iki keluarga. Tak entek. Entek sekali ini habis ya. Habis. Tapi nak bojo dijak kabeh tapi putu ra dijak kan bisa habis kan putune cek pelajar kan ben duwe turunan. Duwe napa? Turun. Pak. Ini disebut fakultas alun nak dua anak. Karena aku wanita aku anfusana wa anfusakum kemana bdahil fanaj Allah anatawahi alal inna hadza lawal qasasul wa ma min ilahin illallah. Ini penting kula atur. Jadi semua peristiwa di Mekah itu sing dibahas ning Quran itu masalah tauhid ora kok masalah hati. Lane asbabun nuzule Allah nerangno Ka'bah iku malah tentang wong Yahudi Nasrani muni kiblatuna luwih dhisik timbang mingkit blas. Ya ayat ini itu dalil hati. Wah Ka'bah mubarokan wa dalil alamin. Iya maksudnya malah. Jadi surung tahun yang Ka'bah rapati barokah. Oh gitu. Wah bro. Lho sing lawan kudu kula kelar kaji lho. Nek sing lawan sampean pas jumlah kelar. Dan sing ngomong kudu kula. Kula kelar kaji mesti kelar lah, artine ora ono masalah. Kula nate tawaf, nate masih ora kaji ki bolak-balik tawaf. Artinya memang itu tadi biar tahu lah. Umat Islam mayoritas ora kelar kaji. Wong alim-alim cara kula luwih golek dalil sing untungno wong neraka. Berbagai jumlah napa? Mayoritas.
Kalau sering dibantaki, aku kan gawe kanjeng Nabi al-hajjul mabrur la salahu jazaa'un illa. Dari ngono padha mangkola dari kok iso kolat. Salah. Enak ya. Lho iya padha kan di BRI. Lah ya tapi kan kenapa haji yang dalil haji begitu populer? Al-hajjul mabrur la salahu jazaa'un. Kenapa kelar haji dalil itu populer? Umam tulis itu. Kok di mangkola la dari waktu dalam kurung iso ada jika kan. Ya tapi kan dari yang kemelek. Cuma harus ada perimbangan biar orang-orang itu gak berlebihan cara mendewa-dewakan apa. Ya kita anggap haji itu rukun Islam. Kita anak mampu wajib. Tapi tidak usah berlebihan sampai menteror sehingga sempat. Itu berlebihan. Seakan-akan sih tahu tawaf atau apa atau barokah. Quran ini mubarokah. Quran ini itu tentang masalah kiblat, tentang polemik tauhid, polemik klaim ittiba nih sunnah Nabi itu. Paham ya? Jadi ayat ini tentang polemik ittiba ning sinten Nabi Ibrahim. Jadi coba gini sampai biar ngerti maknanya kenapa begitu diulang-ulang Ibrahim millah ta'atikum Ibrahim. Alif tabi' millah ta Ibrahim apa? Hanifah. Nabi jelas apa? Kul ma kuntu bid'am minar rusul. Ima kuntu ora ana sapa ingsun bid'ah. Iku wong sing ngawiti tatanan. Minar rusul sanging para rusul. Ane kanjeng Nabi ning sebagian ayat malah diistilahno ma kunta tarju ayul qa ilaikal kitab. Mat kowe ya ora tau terbersit nek kowe ape dadi nabi. Mane syaratnya dadi nabi harus tidak terbersit akan jadi syaratnya dadi wali apa? Dah saiki ora wong wiridan pengen dadi napa? Wali lucu. Wong nabi piyambak ora pernah terbersit bahwa dia akan jadi nabi. Wa ma kunta tarju ayul qa ilaikal kitab. Kowe ora tau berharap, ora tau terlintas nek kowe ape entuk kitab. Illa rahmatan rabbi wis ngerti-ngerti kejadiane kowe nampa kitab. Lah nek kowe menjadi wali kan bayangan menjadi wali tamu akeh sugih. Calon wali. Calon wali je kapitalistik. Calon wali je matre. Oh wali elek. Lho iya kan saiki wong menjadi wali kan pikirane kan tamune akeh, sawanane akeh terus populer. Oh wali elek. Padahal hati wali iku ora seneng duit. Ya ora seneng apa? Populer. Ini kuat yang wiridan bayang jadi wali, tapi asumsi nih prospek. Jadi wali apa? Ngajar, ngajar. Wah, gitu ya. Masalah ayat langsung Nabi mau ayat wa ma kunta tarju ayyul qa ilaikal kitab. Kowe dhewe ora tau arep-arep bahwa kamu nanti mendapat kitab. Paham? Jadi ora arep-arep wis salah. Alami dadi wong saleh. Pak diangkat wali, Pak sing rampung rokok. Rasa wiridan, biasa ya alami. Wae sholat, ini berduduk yang wajib. Ya ini tidak wajib. Enggak sih Rasulullah sering ditantang wis sahabat. Ya Rasulullah bareng nerangno rukun sing wajib-wajib. Ya Rasulullah demi Tuhan, saya tidak akan menambahi yang wajib saja. La ajidu ala dzalik wala antus. Pun kula badhe nglakoni salat pas mawon. Ya ora ngarah kebli ora ngarah badian. Sing wali sumpah ning arep Rasulullah wa la ajidu ala dzalik wala antus. Aku ora bakal nambahi ora bakal. Kanjeng Nabi ben roh ahli swarga iki. Mergo memang sebaiknya kalau ulama itu harus jarang salat qobliyah dan badiah. Dia tahu ngono. Tapi sebaiknya jarang. Lho niku etikanya ulama memang sebaiknya. Itu alasannya ulama, bahkan Syaikhul Qadir itu fatwa. Sebaiknya ulama kalau itu sebulan sekali itu fatwanya Syaikhul Qadir. Karena alasannya Mas Syaikhul Qadir masuk akal. Jika ulama itu melakukan ibadah sunat terus, lama-lama sunat itu jadi problem bagi orang banyak. Misalnya orang mau masjid mesti tahiyat masjid, mesti qobliyah, berjumatan mesti baca. Sesuai berjumatan enggak. Salatnya barbar. Karena ulama mesti jadi panutan. Tapi nanti qobliyah baca ora kanggo kamu kan enggak akan jadi panutan kan. Jadi memang etikanya ulama memang begitu, aturannya memang begitu. Lu tidak apa-apa kamu niru enggak apa-apa asal uang darah niki ulama lho. Makanya masyhur Rasulullah itu berkali-kali qiyam Ramadan, tapi akhirnya beliau meninggal takut dianggap musuh sunnah. Sunnah yang mutaba'ah, takut dianggap apa? Tapi kalau terang, Abdul bin Mas'ud itu pernah nyurati ada seorang khalifah itu, cara sakniki gubernur di Kufah. Dia itu tiap hari sholat duha.
Di surat ya Abdul bin Mas'ud. Hentikan kamu sholat duha atau kamu saya laporkan ke umat. Diajak. Alasannya apa? Kamu nambah sunnah yang nggak pernah dilakukan Nabi secara rutin. Nanti umat nganggep beban seakan-akan pokoknya ngantor itu duha. Aku itu dia, gue naik jadi duha terus tak ancam. Itu duha kok. Lho kok tadi penting, piye wae umat itu roya agama lewat kiai. Jadi nanti kalau ndak, ya kayak kasusnya terawih, uang rasolat pemilu biasa, tidak terawih izin. Itu contoh nyata. Kasus masalahnya sholat id. Sholat id uang rasolat biasa, tapi nak id gak wani. Mergo masyarakat, nak itu tabu, tapi nak subuh gak popo. Mereka uang subuh, sholat. Jajal misalnya cek kiai itu biasa sholat id. Tapi nak subuh tenan, kok mikir. Tapi kan kiai itu kayak aturan ngono lah ya mikir. Kalau dunia itu mikir aturan itu eleng-eleng video gejar kan enggak. Tapi kalau bahasa kan gede ora jatuh. Ya biasa ya tengok enggak salah juga. Memang repot jadi ulama, tapi ya memang itu etikanya ulama memang begitu. Wes iki jajal misalnya masyarakat terkenal. Wes sholat di masjid, wong wes seneng jamaah. Saiki kiai ini kok beliau, juga dia. Tetap di hatinya masyarakat lama-lama itu problem. Itu mesti. Karena repot, nama? Repot. Paham, tapi ya berat. Kan kiai sendiri kan butuh citra juga kan. Tapi saran kula tetap kadang-kadang tinggal. Piye wae iku rawat. Pun umat tuh ngerti nak agama ini fuskah, agama itu tidak ada masalah. Wajib wajib selawatnya gitu betul nopo. Tapi niati anut sunnah Rasul bahwa agama ini mudah, udah repot. Ya, tapi mau asal kejaran ulama, nara ulama kan orang urusan tau gak ke sholat orang kan. Paham ya, jadi global ini malah gitu. Jadi polemik masalah Ka'bah, ini masalah polemik kebenaran, masalah polemik apa? Lah karena masalah Ka'bah itu masalah tauhid itu rungokno sing kaji-kaji. Karena masalah Ka'bah itu masalah tauhid sehingga Umar itu paham betul kalau masalah Ka'bah itu masalah tauhid. Iki rungokno sing mboten kaji. Sebab itu ketika Ibrahim Ismail untuk khitab antohiro bedia iku lito. Tapi tulisane di wal akid war rukai sujud. Wong kaji-kaji kudu ditawadu. Ka'bah dibahas iku kanggo wong saleh. Wong kaji disebut kadang-kadang saja. Ka'bah dibangun itu kanggo warukai sujud. Jadi siapa saja yang sholat itu kaitannya mbek Ka'bah. Lah sing sholat do pintu rumangsane nak rong kaji rong nyekel apa ora diurusan ambek. Pintu malah. Jadi Ka'bah dibangun itu jelas lito idina wal aidina warukai sujud. Angger kowe wong rukuk wong sujud ya diurusan ambek Ka'bah, ya diurusan mbek Nabi Ibrahim. Jadi dari awal Nabi Ibrahim Ka'bah iku bangun ben kanggo kiblate wong sing rukuk lan wong sing sujud. Jadi kowe urusan cek Ka'bah ora usah ngenteni sok Mekah. Iku pentingnya wong alim itu ben lurus, agama ben lurus. Lah nek Nabi Ibrahim penting wong haji berarti sektarian. Tapi sing utama wong sugih kan ngono. Sing kelar kaji wong sugih. Wong karuan ayate kan lito ifina wal akifina war rukai. Bagian ayat lito ifin wal qaimin tapi tetap war rukai sujud dibaleni kabeh. Iku nunjukno tujuan Ka'bah kangge napa kiblat. Ana tiap salat kan muni mustaqbilal kiblat. Terus nomor 3 karena masalah utamanya itu masalah tauhid sehingga Ka'bah itu jadi berhul. Kok nyanyiane wong kafir wong Yahudi Nasrani pinter Gus nyanyi Muhammad. Muhammad itu aneh. Wong nyembah patung ra oleh dari patung watu. Tapi dia Ka'bah. Orang meneh. Orang meneh Muhammad itu ya aneh. Dari nyembah patung ra oleh mergo watu. Tapi Ka'bah watu. Akhirnya ya iku mau terus karena khulafaur rasyidin bisa menangkap semangat tauhid di Ka'bah itu. Presiden Umar tiap ngagung Hajar Aswad itu ngomongnya elek. Wis masyhur ning hadirat sok. Aku yo roh nek kuat. Yo ora mantur di ora manfaat. Lah sange ora Rasulullah ngabung ku ya harus ngabung. Atine yo roh nek ora ono gunane. Dadi iku nunjukno nek para khulafa Rasyidin roh tenan sejarah Ka'bah. Sampai ning ngarepe Hajar Aswad iso komentar alim tu annaka hajarun la tadur wala tanfa. Walau lah andi roa itu Rasulullah wa qabdal tu kama qabdal. Semacam muannas atau semacam mudzakkar.
Iku nunjukno nak Umar tahu betul. Nah, tapi kayak kaji model ngono jamu. Wah, apa kaji sepak. Kon sing mustajab ku. Padahal di Umar gak donga, malah komentari sinten. Sadar napa? Asmat. Aku roh aku kuat, yo ora madoroti, ora manfaati. Jadi bedanya khulafaur rasyidin ke gue. Karena Umar tahu betul ini masalah tauhid bukan masalah apa-apa. Ini masalah apa? Tauhid. Jangan sampai Ka'bah nanti diberhalakan, nasibnya nanti kayak berhala. Karena dulu polemisnya orang Yahudi Nasrani, Muhammad itu piye, wong ora oleh sujud be patung kok malah gawe nopo? Ka'bah. Tapi ulama ngene mboten populer. Kata sekolah itu gak akan populer di layar media. Tapi saya bertanggung jawab tentang pendapat ini sampai ketemu. Aku lagi ditantang gigi sing ngoten itu. Dina nasi TV, besok kan aku ketemu pangeran bener di wah, bener wani kula Gus. Karena cara ilmiah jelas saya. Yaitu tadi, zaman Ka'bah urung dienggo haji. Niku mun dienggo salat. Rasulullah haji itu di akhir hayat. Tapi sebelum Rasulullah haji, salatnya mun madhep Ka'bah. Iku nunjukno hubungan dekate Ka'bah malah ambek wong salat. Kula balen malah. Mergo hubungane Ka'bah ambek wong salat hubungan sing nakdas, sing langsung terjadi. Tapi nak haji kan ngenteni, bahkan Rasulullah itu wis dadi nabi, wis sane haji di tahun akhir, mendarani tahun 9. Iki ngenten tahun 9 lah, nabi wafat kan tahun 10. Saya kira-kira tahun 10. Wong 10 itu awal berarti. Ada wong falak kadang ngitung awal guris pokoknya nak cara sejarah globalane sekitar tahun pinten so. Tapi sebelum nabi haji pun berkali-kali di urusan PKB. Iku anggere salat berarti sampai di urusan PKB. Ane Qur'ane diwaca meneh war ruka'is sujud. Ora ana ning Quran bangun Ka'bah itu hujud, tangirin orang Quran biasa, orang Quran war ruka'is sujud. Jadi itu isina wal akifina war ruka'is lan wong sing kok lan wong sing nak ngandel aku berarti ngandel Quran. Itu jelas. Tapi anu wong ora jelas. Wong wis urung tau nyekel Ka'bah. Kuwi. Bujal tidak hormat. Bola habis hormat apa? Bahkan dulu saking ekstrimnya, saking senengnya Ka'bah itu pernah nyekel Ka'bah itu diperbandingkan dengan iman. Sayyidina Ali itu wong iman, nggih. Riyen lho ya, men salah paham riyen. Sayyidina Ali wong iman. Tapi ora tahu dadi pengurus Ka'bah. Mboten ate dadi pengurus apa? Rutinnya iki Sayyid Abbas, Sayyid Hamzah zaman dorong Islam. Ora mungkin iki kowe Muhammad wong bener ora pengurus Ka'bah. Dadi dhek duwe ukuran nek pengurus Ka'bah berarti wong bener. Nah gak pengurus Ka'bah berarti wong keliru. Ora mungkin mat kowe wong bener be ali barang. Mergo ora pengurus apa? Lalu jadi asbab nuzule aj'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Mosok gara-gara ngurus Ka'bah luwih utama dibangun iman. Tetep utama wong iman. Senajan ora pengurus Ka'bah. Jadi Ka'bah itu dikuasai Abu Jahal pula. Ngrasa nek ngurus Ka'bah luwih afdal dibangun. Sampai di asbab ini. Riyen dong saya buku dalil sing ora kasih ora iku. Tapi paling enggak kita menjadi tahu bahwa sebenarnya urusannya Ka'bah itu urusan iman, urusan tauhid, bukan urusan doa. Di antara fungsi Ka'bah kan gitu. Tapi fungsi utama Ka'bah itu warukais sujud warukais. Dan ini kita berdiri dalil alam. Kanggo petunjuk wong alam. Ya, misalnya Ka'bah kanggo haji kan orang umum, orang universal. Justru karena kanggo wong salat menjadi universal. Wong yang pojok karangane ning dhuwur gubuk, ilinge Ka'bah, mustaqbilal kiblat. Wong ning Papua ning Irian Jaya. Yang fak-fak nang salat ya. Mustaqbilal. Iki ketok dari Quran wa hudal. Paham ya, jadi Quran nak diterangno wong sing seneng tenan. Iku ketok orisinil. Karena saya tidak punya kepentingan, mau di kepentingan supaya Ka'bah itu orisinil. Tetap Ka'bah Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Tidak harus orang haji, qiyamal linnas. Siapa saja yang ingin mendirikan kebenaran pasti urusan Ka'bah. Kesyarat saya salat kudu madhep napa? Mane Ja'alallahul Ka'batal Baital Haram qiyamal linnas. Paham kita apa qiyamal mboten lil hujjah. Mboten lil mu'tamirin, mboten tapi napa qiyamal syarul haram wal hadiyah. Paham ya, tadi ini wana jalane lama qalu qiblatuna qabla qiblatikum. Wa min halan iku setengah saking ayatum bayinat wa min hawa minal ayat bayinat tatisul hasanat
utawi nikelo pira-pira kebagusan fihi fil bait. Wa ana sayra lan sak temene manuk iku layak luhur ora iso munggah apa tower ku ing bait. Wa man disabane wong dakhala ku mancing sapa manuk ing bait wa kana mongko ana sapa man iku aminan wong sing selamat ke wong sing dianggap aman. Iki hukum. Ani sing radi angel nerangno ngeten iki. Dadi ngeten nggih. Ini rumah masalah ini masalah hukum ya. Nah ono kalam khobar sing dadi hukum. Niku cara kula nomor 1 ku hukum. Ampun kalam khobar. Kalam khobar itu resikonya nanti kalau tidak persis kuwi janggal. Kalau kalian ini. Jadi polemiknya ulama-ulama usul fikih itu gini. Kalau Quran bilang kalam khobar, itu kalau khobar kan la yatatar rokohul kibu, tidak mungkin bohong karena khobare Allah mesti benar. Tapi resiko dalam hukum jika itu tidak menjadi hukum tidak jadi kebijakan. Enggak jadi apa? Kebijakan. Misalnya ngeten. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayutimmat. Itu kalau nanti jadi kalam khobar, nanti Quran ketok goroh. Wal walidatu utawi sing jenenge seorang ibu. Cek ibu zina, cek ibu asli, cek ibu pokoke jenenge seorang ibu. Walidah itu seorang melahirkan. Jadi tidak harus menikah. Pokoknya siapa saja yang melahirkan itu yurdi'na auladahunna mesti nyusoni anake. Haulaini, rong tahun. Padahal wong-wong nakal kan anak di pateni, kadang dibuat ning tong sampah. Berarti secara faktual kan gak mesti seorang ibu nyusui anak. Paham nggih? Iku nak buat jajan kalam napa? Tapi kabeh ulama usul fikih ijma, lafaz-lafaz kayak gitu maknane amar. Maknane napa? Amar. Berarti maknane wal walidat yurdina sebaiknya atau seharusnya seorang ibu menyusui anak. Paham nggih? Sebaiknya seorang ibu menyusui anak. Nah, ngono ra dadi kalam khobar, tapi kalam amar. Kalame dadi kalam napa? Amar. Iki kowe ngandani anak iku sing taat ke wong tuwa. Ya maksudnya ben anak taat ke wong tuwa, ora kok dadi takrif sing jenenge anak sing taat, nek ora taat ora dadi anak. Tidak sampai jadi takrif itu. Lha itu perdebatan ulama usul fikih. Tapi perdebatan itu memang betul adanya itu tadi. Misalnya waman dakhalahu amina. Sapa wonge sing mlebu Ka'bah mesti aman. Tapi jarang mutur-mutur, jadi sopo aku pas sampai tuar dicewekel. Mergo ilegal, bukan apa? Ilegal. Tapi orang sing darani itu harus jadi kebijakan. Makanya masyhur, kaji-kaji sing ilegal itu paling problem masuk hududul haram. Masuk hududul haram sing ono gambare pedang juga rohani. Mergo nek wis masuk dianggap duyufur rahman, makanya di Arab Saudi ada etika. Polisi tidak boleh menangkap orang sing saiki dadi tamune pangeran, dadi mlebu hududul haram. Ane pakor-pakor sing mati sing legal-legal kaji-kaji sing kacau-kacau kaji legal dilebokno nang mobil box sayur. Jadi kesane mobil catering. Padahal ngono makhluk kaji kabeh. Lah engko nek esuk pinggir Mekah dilepas. Iku polisi serawani nyekel. Mergo dianggap Rizur Rahman. Mergo wa man dakhalahu kana napa? Lah berarti man dakhalahu saiki gak kalam khobar. Ini jadi kebijakan. Tapi yang niku ulama sing perdebatan wae. Kasus paling nyata adalah ketika itu tadi semua paling kurang ajar intinya kan Hajjaj bin Yusuf mateni Abdul bin Zubair pas itikaf dipanah mati. Ana anggere wong elek ora kaya Hajjaj. Wong kafir ora wani mateni musuhe ning ngarepe Hajjaj ku wani mateni musuhe. Nah, saiki mulane kula setuju. Pokoke nek kalam khobar ning Quran nak bimaknal amri kudu secepatnya jadi bimaknal amri. Supaya ora ana goroh ning kalame Allah. Nah, ya misalnya wal walidatu tidak maknane kalam khobar kan berarti ke maknane kan sing jenenge ibu iku mesti nyusoni anak. Padahal faktanya kan banyak juga yang ibu kan nyusoni anak. Bobok jongklo, bobok mangkel bapaknya kan terus nyusoni anake macam-macam lho. Tapi nak mbok anggap makna khobar kan makna amar kan selesai. Wal walidat liyurdina. Itu paling angelnya perdebatan usul fikih dan itu di Quran banyak sekali di hadis banyak. Jadi kaji Nabi ngendikan, nekani walimatul urusi wajib. Jika belum nekani, berakannya Allah lan Rasul. Tapi ulama tersara-sara yang bingung. Bingungnya masalahnya sih gaya walimah itu dosa sih. Kemana dan dulu sih? Enggak, ini kan masalahnya di fakta sosial itu seruat. Mungkin maksudnya Nabi kan normal saja. Sing undang yang normal, artinya acaranya baik-baik saja. Tentu yang diundang kena hukum wajib kan? Karena yang undang juga acaranya baik-baik. Kalau undang bukan wong blotor-blotor terus nak iya ini tetap teko. Jadi
Atau kono walimah kan papat asawa. Saya rasul. Kono fakta sosial itu seru. Nah, juga ada anak hadis ciri tamak hitam nak diundang wong gelem. Lah misalnya lonte ngundang kowe. Terus kowe kudu gelem. Kok dari Nabi wa idza ta'al miskinu ada apa? Ana melarat ngundang. Coba terus kowe misalnya lonte ngundang wong melarat tak turutane tak. Ya ora iso, hukum itu mesti berdiri sendiri. Makanya kabeh ahli usul fikih semua Quran dan hadis itu tetap berdiri di atas hukum. Kalau ndak ya kuwaco kabeh. Ana lonte miskin, tak tekane aja wa idza ta'al miskinu. Coba. Bicak ora. Mulane bener ki fatwane ulama. Sing oleh maknane Quran wong alim-alim. Perkara ini mau sensitif betul. Karena rumput ilmune ku. Ya nek tampa kowe karo mantan rasa sinau sing ora ngaji. Nak fatwa lho ki. Mungkin nak soleh-soleh sampeyan, tapi nak fatwa betul. Kok beliau sampean aku mesti agak sampean tak jamin wis. Ya kan. Mbak dia ya agak sampean. Wis mesti. Karena saya kena etika enggak boleh tadi. Enggak boleh sering-sering, enggak boleh sering-sering. Kena kode etiknya memang enggak boleh, Pak. Betapa dari saking parah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar selawat urip nganti mati ora tau korban. Jebek ini dadi khalifah ora tau korban. Korban udah ora. Padahal dia terkenal lomo. Dua dina terus ngekek dhuwit wong, tapi korban ora tau. Mergo Rasulullah dhisik ngancam, wong sing kelar korban kok ora korban. Ojo parek-parek masjid. Jadi take hadis pancen wong sing kelar korban kok gak korban, ojo parek-parek masjid. Padahal Rasulullah zaman itu bayangane wong Arab sekali subuh wedhus kan nganti ratusan bahkan ribuan. Wong amek Mabinal Jabalen apa? Di ana dua gunung Arab sekali subuh. Jadi Nabi gak bayang medhit nganti ngono wedhuse Mabinal Jabalen kok urut sitok digo korban. Ora gelem. Mane Nabi ngancam sing rai-rai ngono iku ora usah melok salat Id. Oh rai-rai ngono iku ora usah melok apa? Iklan Nabi pala ya korban masjid ana ojo parek-parek napa? Tapi karena sahabat yang menyaksikan fakta itu kayak Umar kan paham, Abu Bakar paham. Tapi setelah periode itu wong ora paham. Sehingga banyak sahabat yang ado tapi nganggep korban itu wajib. Kok diancam nak sing ra korban ojo melok salat Id. Paham ya? Akhirnya Umar sebagai khalifah muncul. Jadi Abu Bakar, Umar pas jadi khalifah nggak tahu korban. Ya cerita kok ini bapak korban. Pada waktu sekolah Rasul ini, aku luar maksudnya itu dah. Aku luar maksud. Aku luar nopo maksudnya. Akhirnya terus era tabiin polemik korban wajib Taurat selesai. Pasti tidak wajib. Mergo Abu Bakar Umar atau korban. Iku baru kayak wong alim ora kok. Tapi juga ora medhut ya. Lho ndak tak pikir wong tertentu sing terkenal lomo tukang ngekeki dhuwit, tanggane roh kabeh. Lomo kan orang enggak akan menafsirkan medhut kan. Tapi masalahnya nek kiai terkenal medhut kan wah itu malah kita apa dite. Sopo sing Abu Bakar dunyane dikakno Rasulullah go jihad, Umar digo jihad. Mosok wedhus sitok. Kemana wong roh kabeh nyawane wis dikekno Islam meneh. Sehingga ketika Umar tidak korban itu orang tahu betul ben ora dadi pemikiran nak korban itu wajib. Lha nak Nabi ngendikan kan ekstrem. Kalau nang Jumatan kok keleke mampu utawa bar mangan brambang Nabi nak ngendikan wong sing mangan brambang fala korban masjidana. La yudina rihu sampai moro masjid. Tapi kalau ulama darani sikatan tetap sunnah. Nah, Nabi ngendikan usul Jumati wajibun ala kulli mutalimin. Jumatan wajib nopo. Tapi semua ulama mengatakan Jumatan tetap hadis iki nopo. Ya mergo gara-gara ngoten. Sidina Utsman nak bar kok pasar. Iku terang-terangan ke hadis moro masjid. Dari aku ulama tahu balik lo dia nunjukno. Ya akhirnya jadi kontroversi. Lu mau ngatur urung kon di kok pasar atau Jumatan. Padahal Nabi dawuh ini aku suwe ora karepe. Jadi ulama kayak aku wis kuno. Utsman kasusnya Radu, Umar kagum. Lho aku ora iso kebayang, umpama kabeh dawuhe Nabi kok dipraktekno sahabat. Wong Islam anti saiki entek. Mergo dadi Islam itu berat sekali. Kabeh jamaah zuhur ning masjid dikirani engko qobliyah loro, ba'diyah loro, zuhur papat. Berarti apa kok waduh salat kolon ora kanal. Wes panik. Ora Islam. Itu wae. Ibadah ngeseli wong kan mesti terus. Apa meneh agar wae Idul Fitri. Kalau panggil anak ya apet utangan, kon korban bareng, tambah berat lagi ya.
Desa rumah-rumah tenan. Kalau nyembelah di ruangan tonggo kan cara uteknya wong medit kan terbangun. Akhirnya lama-lama Islam jadi problem. Nah, ini pentingnya sebaiknya orang alim itu tidak konsisten melakukan kesunatan. Istiqomah wong alim pokoknya nerangno hukum, nanti sunat ya ben selawase sunat. Itu dengan cara kadang-kadang seorang alim sebaiknya tidak melakukan. Tapi kalau itu wong alim benar-benar sebaiknya agar fani rasulat sunat berarti ngaku ngalim. Kayak fani rakop biara dia berarti ngaku nopo? Ngalim. Ngaku ngalim. Halo sunat sunat. Saya kata fani rasulat kopiah dia berarti ngaku nopo? Ngalim. Ngalim. Waman dakholahu kana amina. Berarti niki kalam kufar nopo kalam amar? Kufar. Kalam amar mawon. Jadi artinya kebijakan negara harus menganggap siapapun yang sedang seputar Ka'bah harus dilindungi. Tapi Arab Saudi nganti saiki kangelan bet. Kanca-kancaku sing ilegal lah cerita. Nang Masjid Haram sing tingkat dhuwur iku wong ilegal kabeh. Waduh nu dhuwur sing tingkat dhuwur lho kau. Akan sering metu pas wingi umrah. Takut dari ini aman Gus nek. Jadi akhirnya kan ruwet. Makanya menjadi perdebatan fikih, bagaimana mungkin misalnya orang di Jeddah, dia itu pembunuh di Jeddah, atau di Jeddah maling, di Taif juga. Barang dikucar moro Masjid Haram itu piye. Lalu kabeh ulama kan ojo tekel ning kono. Jadi akhirnya lah bagaimana mungkin masjid yang suci jadi perlindungan bagi mereka yang tidak. Wah, itu nang dhuwur ngomong ilegal. Aku tahu malah jago, padahal aku legal. Tapi metuke kanca sing ra ilegal. Peduli aku ning ngarep Masjid Haram pasar teng gak wani Gus tenggor. Karena dhuwur deraman. Mulane kaji-kaji ilegal doan yang wis masuk hududul haram itu dianggap tamune pangeran. Lah ya kalam kobar ini harusnya jadi kebijakan. Mulane terus ulama debat. Kalau orang maling ning Taif atau ning Jeddah, apa oleh diketok tangane ning Masjid Haram? Rata-rata ulama bilang dipaksa keluar dulu baru yukomu alihil khad baru nopo di khad. Tapi katanya kalau di dekat Masjid Haram itu nggak boleh diusir. Dari ulama oleh jam ma'adallah ayaku nabi tawaf beta zalimi. Jadi maksudnya tahu billah masa omai pangeran juga perlindungan para kaum apa? Saya mau ngono tak perbandingan ulama ma'adallah waktu sampai omai pangeran jadi basis perlindungan orang nopo. Tapi dulu pernah juga kejadian era tapi ini ngono orang nakal tuwekal melayu dari ini. Cetar. Berkewaman dah selalu karena. Tapi banyak juga ulama yang berpendapat masih nyolong maling lah nak kono kudu dibarno. Alasannya Rasulullah ketika Fathu Mekah itu dawuh man dakhalal masjid bahwa amin. Padahal pengumuman itu wong kafir juga. Cek kafirnya nak mlebu masjid dianggap amin. Dianggap dilindungi di suaka politik. Akhirnya ulama sing tengah-tengah yo ngene ae. Ora usah diketok, ora usah digebuki tapi ditop. Aku gebukine ning jopo. Tapi prakteknya mboten. Sing jan masjid mboten. Ngono tingkat dhuwur ora ono sing diwasur ora bisa. Wong iki kuwat jarang pasar saya munggah ningkat. Ya karena memang etikanya paman hajjal beda itu kan falaro fasa walau fusuko. Jadi gak oleh omongan banter-banter berdebat di seputar kampus. Kira oleh bentak uang, bukan anak gunung sopan santun. Nah, akhirnya ilegal manfaatnya itu. Mengkulo nanti ngertos tanggung putih-putih, konco-konco yang rasi-rasi ilegal. Pokoknya kangelan itu yang abah, ini gue netok. Nah, itu lebu Mekah tenang, Biyufur Rahman. Memang yang tukang kaji ilegal, briefingannya mesti ngono jadi sing hati-hati ku jek ning abah, ning Taif, ning perbatasan, ku nek Mekah tenang. Pemerintahan Arab Saudi nganggep ning Mekah Biyufur Rahman. Akhirnya waktu semangat. Berarti mesti sok aja, mesti sakit. Partai. Kayak waman dakholahu karena. Kalau suwon kowe niki ngaji ikhlas, tapi sing nganggo ilmu ini wae nak ana kalam kobar kula balen iki. Nak ana kalam kobar itu apakah bakin ala kobariyati atau sudah menjadi makna napa? Amar. Atau kula mesti dadi makna amar. Misalnya la yamassuhu illal mutahharun. Itu kan kalam kobar, ora nyekel Quran kecuali wong mesti menjadinya makna amar. Bersucilah saat Anda mau memegang. Pasti kejadiannya kan makna amar kan. Orang kok terus koyo
Macam-macam tertentu. Jadi lah masuk muter-muter nyekel Quran itu para malaikat suci, jadi urusane malaikat. Ya mergo dekne kadung berpikir itu tetap kalam khobar. Jadi informasi dari Allah bahwa yang ngelola Quran mulai ning malaikat itu para malaikat suci. Jadi ra urusane mbek kita. Tapi kalau kita kan ndak menafsirkan kalam khobar itu menjadi kalam apa? Amar. Liyata toharo supaya sesuci sapa wong sing cekel-cekel. Itu paling angel teng kulit musuh oke mati. Saya ulama piro wae perdebatan iku ora bar nganti saiki. Saiki dibari dhewe udah apa? Jadi ya nang kitab becek polemik tapi penggemarnya pun mboten apa? Minat polemik kok ramai. Jadi waman dakhalahu kana. Manane layu ta'arud itu tegese ora kena den alang-alangi sapa ilahi man dikotlin kelawan dipateni. Audul men utawa kelawan kezaliman au iri dalika atau liyane mengkono-mengkono kabeh. Nah iki sing terus nembe kakak haji ngene iki walillahi alan nas. Lan iki te awalan nasi wajib ngatasi manusa. Hajjul baiti utawi haji ning Baitullah. Iku wajibun bikasril haq fathiyah hajjul baiti hajjul baiti. Uti dawuh hajjul baiti lughatani lughat karone fi dari hajja bi makna qasada. Wa idallan til kibatal nasi sing dawana sapa ngene manis tato ilahi sabila. Tapi sing wajib haji man wong istatoa kang mampu sapa man ilahi maring Baitullah apane sabilan dalan. Torikon tegese dalan. Lha iku ulama debat, nek ana wong dikajekno wong iku wajib nampa ta ora? Hampir semua ulama fikih bilang tidak wajib, itu tidak termasuk mustahil. Jadi misalnya kita jadi kiai ditawani dikajekno wong, itu tidak menjadi berstatus mustahil. Jadi Anda berhak menolak. Jadi nampa ya oleh, tapi menolak juga oleh. Artinya Anda tidak menjadi berstatus mustahil. Terus wajib nopo haji. Mergo li izamil minnah, mergo ngekeki kaji kegedean, dadi rawan diudat. Tapi nek wis isgo sak piring malah wajib tampa. Mari sing ngekeki lara atine. Lah nek ngekeki kaji misale kira gelem kan iso wae muni wong alhamdulillah. Iya, misale kowe dadi kiai melarat terus murid tem setengah lomo setengah seneng. Ya iku ora gaji-gaji tak kaji. Tapi ning atine nggo ora sedaya ora apa-apa tetep ora. Kalau kita, biro, lumayan. Jadi kabeh ulama darani tidak menjadi mustahil orang yang difasilitasi napa? Bukan menjadi mustahil. Rata-rata ulama nggih boten purun. Ini Imam Nawawi Imam Ghazali boten purun. Nggih do biasa do haji awam. Yang kudu piyambak. Nggih biasa. Sing jelas tidak menjadi mustahil. Jadi kita misalnya atas nama hafid ke kiai, wong sakit terus dikajekno. Oleh nolak, oleh napa? Nah, kecuali kaji kerja wajib. Misalnya wong melarat untuk jatah. Kowe iso haji 4 wulan mulai Syawal tapi melok ngepel Masjid Haram. Iku wajib. Karena dia bisa haji dengan jeripayahnya sendiri. Jadi sadune la wong kere kaji be kerja kan sadune itu. Jadi iku kanca kula iku ruwah do mriko. Jadi sing tukang cleaning service di Masjid Haram yo ono jaringan. Iku yo kanca-kanca sing mlarat do haji tapi mulai ruwah. Ruwah poso Syawal ono sing mulai Syawal. Tapi nakale ya ono nakale, kontraknya kan setahun. Baru haji kasus-kasus do mulai. Untuk wis kasus apa? Mari yo oleh yo kontraknya ora oleh. Memang paling mudah, Arab Saudi itu paling mudah nyari pekerja musim haji. Karena orang Afrika, orang Indonesia udah gelem. Tapi nyuwun saya kata sinanggal, kalau musim haji udah mulai. Padahal kontraknya setahun. Ya, kalau nanti udah kepanggil, udah saat ya. Mulai udah merasa susah barang, tapi sekelimat sudah Indonesia. Sebuti ke hukumnya haram, tapi gaji kulo saya sarang gaji. Nah saya sah tuh ngukuf ning Arafah, ngantemi setan macam-macam ya sawah, tapi tapi kelakuannya dia kan kok setan. Sampai menangi dewe jadi apa? Itu kan pekerjaannya kan banyak dari Indonesia, kan modelnya siksipan. Ini gue buat terangsal, tapi jadi wajib. Jadi kalau balik balik, nak dikai gratisan itu udah wajib. Tapi nak dikai ini krono imbalan kerja itu kamu menjadi mustahil. Misalnya saya aku wong alim, Bapak kasih tahun ini saja, sekaligus nanti misalnya diskusi tentang ini, ya saya wajib berangkat. Asal ada imbalannya, memang ada yang saya berikan. Pokoknya kalau ide Quran itu gampang, kamu menerima itu boleh, asal ada yang kamu berikan. Memang etikanya Quran. Karena dari awal wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling itu ya ada yang kamu berikan. Enggak boleh orang menerima sepihak itu tidak boleh. Itu etikanya Quran. Ane wa idza khuyitum
bitahiyatin fahayu bi ahsana minha atau aurudduha. Jika kamu dikasih penghormatan tertentu, ya harus kamu balas. Syukur-syukur bi ahsana minha, kalau bisa yang lebih baik. Kalau tidak bisa aurudduha. Atau kamu kembalikan seperti itu. Jadi itu memang etikanya orang-orang Quran. Jadi tidak boleh orang terima itu. Wajib. Nah, talangan wajib. Sesak nyaure wajib orang kasih. Nah, saya setuju masih wajib. Asal rasional wajib. Karena bunga yang di situ itu nak dihitung bisa sami kalian deflasi. Artinya umpama ora ono bunga lama, kira-kira kisaran turunnya nilai uang ya segitu. Jadi kadang wong mikirnya anggar sak dhuwure nominal intrinsik nilai dasar udah anggap riba, padahal ya ada juga. Kalau gue saiki di duit 10 juta. Rong tahun kas 10 juta, 500 atau 11 juta. Mbok ora kowe melok kaji talangan pun susut uang Anda ketika dibelikan barang kisarannya juga segitu. Jadi sing darani riba itu di atas nilai intrinsik. Apalagi ini masalah haji. Kemarin di Magelang juga jadi perdebatan, tapi itu kan bayarnya luas intrinsik haji ini. Prakteknya kue mesti luas. Praktek kita ini mesti luas. Kecuali prakteknya memang ekstrim, misalnya 100% atau 50 nomor. Jadi selama ini problem talangan haji itu kan misalnya per bulan tuh kisarannya bunganya misalnya 2 juta, 1 juta. Konco-konco teng Magelang do takok kula. Niku sepundi Gus kula kaji boten kelare kula nak liwat talangan. Yo wajib kaji. Nah masa lalu wae 1,5 juta, 1 juta. Ya sampean bedino muaru ajan kira-kira setahun yo entek sampun. Sanggep bae ku bukan Ka'bah, bukan Mekah. Kalau bunga itu yang haram itu kan gini, syarat itu minal mukrid yang utangi juga. So nomor 3 itu memang melebihi nilai intrinsik tadi. Jadi siapapun sing ra urip, nak riba tetap haram, bukan catat. Riba itu pasti haram, riba ya. Tapi kalau bunga itu tidak mesti haram karena detailnya bunga itu sudah dihitung sama BI itu tidak mesti riba. Dianggap nilai penyusutan nilai apa? Uang. Jadi kamane kok ngene lho. Kok ngene lho kok misalnya ya. Aku diutangi wong Tuban. Diutangi wong Tuban itu 10 juta. Curangi wong utang kan curang kabeh wong utang untuk wong utang jen dolim lan tambah kere wong utang. Yen ono dolim. Wong utang dolim wong. Kemudian utang sing duit ra mangan. Wong utang yo ono dolime. Mulane sering dikritik Quran. Tukang utang itu dikritik. Iku ono dolim. Misalnya aku utang ning wong Tuban 10 juta. 10 juta wong rene ditero. Misalnya santri atau kanca ditero. Ditero rene. Tak tompo 10 juta. Tentu bagi pelakunya tahu betul. Nah, aku ngetero duit ini Gus Ba, itu yo umbal bis sinar mandiri 10.000, PP 20.000. Aku mau marung macam-macam. Entek, pokoknya walhasil biaya ngetero 50.000. Terus ketika aku nompo 10 juta, mentang-mentang tak tompo 10 juta, nyaurku bener-bener 10 juta. Kita secara fikih nak saja ketika tak sahur 1 juta 50.000 jari ngekei riba. Lalu saya ngeritik fikih yang begini itu kampungan, itu ngawur betul. Memang utang 10 juta wajib disahur 10 juta. Tapi al-wasail sehukumil maqasid nak kowe ora urip ketika diterontek 50.000 saiki ngene terus dhewe ning Tuban. Berku ya ora rasane kelangan apa 50.000. Utawa kowe nak nyaur ngene berhubung niki kula teroke duwe jenengan 950. Lah sing 50 Pak, oh kula ge ubah. Kita sendiri kan enggak siap dibegitukan kan. Mulane nak ngaji sing lulus. Mulane dari Nabi ahsanukum khairum qadaan khairukum ahsanukum qadaan. Api-apike kowe nak utang sing nak nyaur sing apik. Cara kula sing realistis gak ngarah riba iku mau diitung lah uang sosial apa? Itu sing paling realistis itu uang sosial apa? Tapi jangan riba loh, saya ulang-ulang, riba pasti haram. Uang sosial dihitung. Misalnya utang 10 juta kok ditero atau ditransfer. Itu bank. Itu kan misalnya mandiri transfer nang gone BRI kan tek 10.000 misalnya. Gue realistis sih gitu. Orang naik ngongkon santri ini, Pak sepeda motor macam-macam. Urung aku merasa kopos. Aku ambek wong sing anti riba, tak raku rai sirai medhit. Pengalaman ora rai-rai. Lu kita pasti anti riba itu pastilah jelas-jelas. Fa'ilam tafalu fa'dzanu fi harbi minallahi wa rasuli ancaman riba. Aku ora iso jadi ati ayat iku ora apal aku lek tukang kowe. Lu misalnya apal-apalan toh, aku apal sama anane sak kaule ulama tentang riba aku apal. Wabah itu mesti mengarah ke proses wasail itu kon ngitung ben ahsan hukum qadaan. Masuk PP 10 juta, nampani 10 juta terus pada sana ya transfer ya.
Di jalan mungkin di jalan yang mau cara mata kono ngeban ono macam-macam. Saya ini misalnya wong Tuban ngeteror ini, balik mandiri 10.000 PP 20 jajane. Umpama wong iku wong matun atau wong macul, umpama kerja entek untuk 20.000 gara-gara ngeteror duit ora kerja jajal hitung kabeh. Ya fair saja. Loh buktinya apa? Hal yang sama ketika kita melakukan kita terosok. Waduh tak parah nih kehilangan duit, tak ada wangi buka toko, wangi ora ono, kecewa kan? Ketika Anda jadi korban. Mulane wa in tuftum falakum rusul amalikum rusul amwal itu kalau memang itu madah itu tadi alfa saya itu umil makosid. Mulane kabeh Imam Malik ulama-ulama ngarani asal hukum qadhaan minimal regane kesele kancamu dulurmu yo bantu. Tapi ora usah nentokno nominal ya ora usah dadi syarat isubil aksi. Apa meneh duit bank talangan. Tapi misalnya ra bayar kuwi gak mungkin. Karyawane iki yo butuh mangan kabeh. Survei itu nganggo mobil kijang, itu nganggo bensin. Uang makan itu karyawannya apa doyan mangan kabeh. Terus nulis administrasi wong lugu-lugu ora iso nulis to. Bubar iku daftar ning gone kantor Kementerian Agama ora iso, Mas. Jujuk ngeterol. Lha coba kita mau ngitungnya 10 juta kon bayar 11 juta kok yo ngregani. Nah, saya ini misalnya verseran, oke, rano riba, tapi pegawai bank mendingin. Ya 10 juta, bayar 10 juta, tapi kangelanku bayar. Standar aku wong pinter. Wong pinter. Iya lah, dari sekolah ya udah agak. Malah ruwet ya. Nah, cara aku riba mesti haram, tapi dalam konteks yang ibadah, kayak aku haji, aku. Kita mau pikir riba nih, ada proses sosial yang memang harus mengeluarkan apa uang. Jadi bahasa saya tidak riba, ada proses sosial yang memang kita harus keluarkan apa? Gue marung neng karas, neng dintes sekolah, gue prakteknya rokok, efek sini rokok itu. Jadi kita ini munafik sekali, mengenai kalau senang model mama. Uang singaran mau riba, sing gambar yang dari uang medit, uang munafik. Maki-maki nggak malik. Gue mau nongol utang di sahur persis, padahal sejarah ini Palestina Medina. Malik, jauh tani kepakani apa? Adik ini pakan, maki-maki memang. Pedit itu rasa dalil. Pedit itu dalil. Pedit itu rasa apa? Dalil tidak. Pedit itu apa? Dalil. Ya makanya kalau kepengen cara aku kecuali yaitu tadi yang kayak kasus lata aku riba ada pemuda apa kan sudah melewati nilai sosial, melewati nilai normalnya bener Quran lah tak riba apa. Tapi kalau yang belum atapan karena tadi menggantikan nilai-nilai tadi. Menggantikan nilai yang harus terjadi. Wong kula mon dadi kiai ngono masa kok ngene iki misale bedi ngaji ya ora ngarep tenan sampe aku melarat juga. Tapi tetep tak hitung bedi ngamal mbek aku 10.000. Tapi misale bedi numpang, ya tak anggap sing numpang no ya ngamal 10.000. Itu fair. Karena hal yang sama pasti kita berpikir gitu. Misalnya aku dolan ning Bojonegoro, pasti berpikir aku ndak bensin 50. Loh kenapa ketika orang lain ndak kamu bayangkan demikian? Kita kan jadi orang munafik kan pecundang. Ketika aku lunga dhewe ning Bojonegoro yakin kelangan 50.000, tapi kenapa ana wong sowan kuwe pepera salam tempel 50.000 mbok anggap ora gowo-gowo dia tapi tetep kelangan 50.000 paham bro? Kowe wong ra lha ya tambah, wong sing ngutangi nek ngutangi kiye kan ditero kan duwe. Ditero nek wong tuban nek misale rene kan entek piro. Dia kira ya rasulnya, lah mosok menggantikan uang iku mbak pribadi, masuk menggantikan ya terang no iki 10 juta tak sahur, iki sing 200 duit sosial. Wes macam-macam. Pemane nak duit 10 juta untuk liwat ngerayu bojone bodho. Wah malah iku kudu akeh. Biaya komunikasi. Lara duit dhewe ya. Kan wah suwe to ngrayune wong. Rata-rata santri kan juga sing kuwi itu. Berarti nak ora kan maka ini akeh, Pak. Biaya apa? Komunikasi. Lagi pentingnya ngaji lah itu tadi pentingnya dialek. Kebenaran itu terungkap kalau ada apa? Dialek. Selama ini kita ngitung riba itu intriksi saja, tapi kita nggak sadar ada proses sosial yang panjang. Paling ketika Nabi khairukum ahsanukum qadha. Yang terbaik di antara kalian sing nak nyaur ku apik. Iki masyhur Nabi nanti utang pedet, ambek Nabi disaur sapi. Ketika sahabat tanya apa itu dari riba, api-api gue sing nak nyaur.
Ya tetap orang proses sosial itu mesti ada. Kemudian ada proses yang medit. Wah, ngutang 2 tahun pedet jadi sapi waduh. Selorong 2 tahun pedet dari sing utang enak. Yo nak urip nak mati. Wah, ya kasus medit ketemu medit ya. Lah nak utange 15 tahun ya, Mas. Wah, darah putu bicara. Ora lagi soalnya ayat-ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar. Nah, cara kula kuncine ayat iku teng niku. La tazlimuna wa la tuzlamun. Kowe yo aja zalimi wong liya, tapi kowe yo aja terzalimi. Kalau wong tuban waro naruh anak mbok sahur pas kowe yo zalimi wong liya to, karena kamu ndak ngitung wong uban. Ngene la tazlimuna. Kowe yo aja zalim. Yo aja di. Oh, sok kerja kaji talangan umur gawene yang ngalor ngidul dadi pegawai bank sekolah ngene ku ngitung daftar ro wong lugu-lugu masuk daftar ro tulisan ning Kementerian Agama lah engko nate daftar ro bojo kula tapi duwe langsung ora tau ngaku talangan sawangane ora di duwe tapi antri mbek wong talangan daftar gedung lugu-lugu dicatet to sito lha iku ya mergawe sanggup bayari karyawan wis sudah kok. Mane jadi Fathul Mu'in nak kue bayar kelebihan, niati sedekah utawa niati ngamal apik. Karena bagaimanapun kita ya diamali. Makanya kita napa? Tapi riba tetap haram di nasil Quran. Ya ada ulama di dunia yang mengharamkan itu. Makanya ketika Salto dia melebihi qadru ziyadah. Salto itu rektor Al-Azhar. Dia alim-alim wong Mesir di sini Muhammad Salto. Ketika dia membolehkan qadru ziyadah dikritik ulama Al-Azhar. Dari dene ngolehno kata Salto. Lah, ora ono ulama waras ngalal. Tapi nak kowe mungkiri ziyadah faktor deflasi, kowe edan ini gak iso mikir. Akhirnya ulama insaf sama Mas Afif. Misalnya aku konco SD Mas Afif. Zaman aku umur 10 tahun, kerupuk padi regane 10 rupiah. Paham gak tuh? Regane 10 rupiah. Lah saiki apa nyaur? Nak tak sahur 1000 kan riba. Ngutangi 10 rupiah kok tak sahur apa? Lah golek duit 10 rupiah wis ora ono. Lah anak ngono jare Salto, wong nyaur utang gak riba kabeh. Wong kadang pecahan duit sing diutang dhisik. Wis ora ono. Tentu sing disaur ku kimah napa? Kimah. Makanya sekarang ulama dunia beda resiko dimaskan semua saja. Semuanya dimaskan. Jadi misalnya ke utang tahun 70. Sing kasus-kasus ning desa kula lah sering melok nyelesekno. Kasus iki biasane ponakane sunat Pak Dene jek rukun didol pedet. Iku untuk dhek 400.000. Barang wis ra cocok 20 tahun kemudian ra cocok ditagih. Ditagih sing diutang ngitunge pokoke pas iku didol pedet nek 400.000 disar 400.000 antuk pitik. Padahal dicek 400.000 didol pedet. Lah anak kue ngitung riba nganggo interaksi kan wajib besar 400.000. Sadure 400.000 nganggo berapa? Ulama idian ini. Gak waras. Wong ora nganggo akal blas. Lah anak disaur pedet nyaur wegah, mergo pedet saiki regane piro? 4 juta. 4 juta. 5. Misalnya 4 juta. Milanji. Enggak realistisnya saja. Lah misalnya rasanya yo wis saiki saya saur pedet yo wis nak pancen aku biasanya tak jam ngono, nak fair-fairan saur pedet mau. Saur pedet ya, misalnya sing utangi untuk paling kurullah tetep kena 3 juta. Mau aja dekne niati 400.000 ben gak riba ya ben mau kehilangan duit. Lah aku jare medhit nganggo dalil iki maksudnya boleh medhit berdalil ya. Lah anak fair-fairan sing mesti ora salah cara fikih, ora salah cara Rasulullah yen dimasno. Tapi ngemasno kan resiko takok-takok. Jadi dimasno ngene artine. Zaman tahun 70 400.000 untuk pirang gram. Iku mesti bener e. Tapi masalahnya kan takok-takok barang. Zaman itu orang sing eling ta ora. 400.000 kan ora mesti orang eling. Karena sesama miskin temannya kan yang miskin juga, gak tahu hukum komunitasnya juga. Wah, angel lho Mansur padha mlarate koncone sak kanca ya mlarat kabeh. Ditakoki tenan-tenan Mas pasti ku tahun aku ora tau tuku. Mesti jawabane aku ora tau. Ya paling gampang ngilinge pedet yo. Tapi kira aja pedet senajan ono selisih gede cilike kan tetep padha seneng ya. Lah anak ngene iki sing ngutangi kurang ajar. Kamu ora mbok utang wis di anak putu, lha iku keliru nek ora berlebihan. Cara ora mbok utang kan wis di anak apa? Putu. Dari sing utang.
anak mati. Iku padha cangkem elek, ngono wis padha cangkem elek itu. Tak pikir tuh. Tapi kalau suwon pokoknya istilah teng Quran riba itu pasti haram. Tapi itu tadi, ketika tidak mesti itu riba, misalnya ziyadah yang faktor sosial atau ziyadah faktor bayar uang kerja, tentu kita itu. Wa in tuktum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Kowe aja zalimi wong liya. Tapi kamu juga jangan terdolimi. Iku secara aku paling. Ora redaksine Quran salah, rumah aku paling. Oh, tuban atau ini 10 juta, bayar 10 juta. Padahal lagi ora cocok. Kecuali jek cocok, pancen akrab. Cuman gendenan utang ya nek kowe sugih pancen cocok. Wah, ya iku ora masalah, Anggere bangsa tukaran kan wis ora napa? Ora cocok to. Masalah wis ora cocok iku justru mari hak adami, nek cocok ya malah ora apa-apa. Wong wajibun bi kasril hak. Wajib atau kena ono kasih talangan kaji macam-macam mana. Ya tetap. Karena bayar itu loh, kan enggak gratis loh. Walillahi ala nasi hijul baiti wajibun bi kasril khafati alughatani fi masdari hajab. Wa yudalu minan nas man istata ilaihi sabilan tariqan. Fasarahu nafsiri sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ing sabil ditafsiri bizati iklan sangu warahilati lan kendara. Jadi sing darani mampu ya duwe sangu di kendara. Wong fikih ditambahi sing ning omah ya ora kelaparan, paham? Sing ning omah ora kelaparan. Dadi dhuwit sing ditanggalno kanggo keluarga zahaban wa iya. Rawahul Hakim wa khairu. Jare kancaku. Ninggali piye lek Gus sing ngajakno bojoku. Jadi pakai ketok, nak contohnya itu bayangannya wong lanang koyo ulama Arab sing lak wedok kelaparan ngenteni ditinggali sing lanang ora ro ijo, rata-rata sing ajeng sing pengarang jar. Pengarang ora roh urip iki. Gambaran kok ngono. Tinggali piye wargane kenyek to. Sing ajar sing wedok jabo. Ya, di mana darane kenyek to tinggali dhuwit dhewe. Ora ada gelar. Mulane tak biru gak mengikat nek kadang ulama ngarang ya ora ora urip. Tinggali piye sing ngasih to apa? Ditinggali. Rawahul Hakim wa ghairu man disabare mengkafar ngafiri sopman bila iklan Allah bima iklan perkara farodahu kang merdono sapa wa ing man minal haji. Saiki wa mangkafaro jari Imam Suyuti bet ora masalah haji wa mangkafaro billah. Dari wa mangkafaro iku wadang semua mungkiri kaji kok dari Imam Suyuti sing alim muni wa mangkafaro napa? Billah aneh-aneh. Aku nek ana wong promosi kaji sing berlebihan lawan tenan. Sing berlebihan yo, tapi nasib dengan yo biasa ya. Nek sing berlebihan ngono, dalile jelas Imam Suyuti wa mangkafaro billah. Lah lagi kaul kedua au bima faradu minal haji. Tradisine ulama anggar kaul kedua iku kaul wiyan ngono ae wis mangkafaro napa? Billah. Sapa sing ngafira wa fa innahu mung kasatuna wa goniyen sing ora butuh alil alamina sangkong salam kabeh. Wong sing ngingkari Allah ora buta wong iku. Manane alamin ya jinsi tegese manusa wal jinil lan jin wal malaikat lan malaikat wa an ibadatihim lan Allah ya ora butuh kabeh ibadahe kabeh alam.